Vive JSK. Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini ara d-nawi, imi d-ffɣen igemmuḍen neɣ un autre bilan i d-yeffɣen tameddit akini, n waṭṭan akini n coronavirus, d ayen i ɣ-yeǧǧan ad d-nawi le bilan akini, ad t-id-nanonsi, akken ad t-id-anonsint akk les télévisions nniḍen, akken ad t-id-anonsin les officiels n tmurt-nneɣ, tmurt n Lezzayer. Ihi akkagi, malheureusement, yettnerni waṭṭan dakini di tmurt n Lezzayer, akken yettnerni di tmura nniḍen. Donc, yewweḍ akkagi tura 584 imuḍan i yettuci, i yelḥeq, i yeṭṭeḍ, i yuqem, i yettuci waṭṭan-agi coronavirus di tmurt n Lezzayer. Donc, yennerna s 73 imuḍan nniḍen ara idawin, ncallah ad d-ifk Rebbi ḥellu, ad sen-id-ifk Rebbi ḥellu akken ma llan. Malheureusement, wwḍen leɛfu Rebbi xemsa yimdanen, voilà, rebɛa yimdanen, surfet-iyi. Donc, d ayen yessulin armi d 35 yimdanen yewwḍen leɛfu Rebbi di lǧerra n waṭṭan-agi. Donc, wwḍen leɛfu Rebbi rebɛa yimdanen, wikini d yiwen di tama n Bgayet, leɛmer-is 59 iseggasen, wayeḍ d tameṭṭut, wayeḍ diɣen d argaz di tama n Blida, yesɛa 69 iseggasen di leɛmer-is, ad t-irḥem Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi merra. Di Wehran, sin yimdanen, donc, yewwḍen leɛfu Rebbi, yiwen yesɛa 73 iseggasen, ma d wayeḍ 67 iseggasen di leɛmer-is. Donc, d waki d le bilan i d-yeffɣen akka tameddit akini. Lḥemdullah kan, azal n 37 yimdanen duwan u ḥlan deg waṭṭan akini. Donc, wakini, c'est une bonne chose. Voilà, l'essentiel, xas yennerna, atan cwiya kan, ncallah ad iqerreɛ Rebbi lehlak akini. Donc, ad d-smektiɣ 584 imuḍan i yewwḍen, uḍnen akkagi di tmurt n Lezzayer. Donc, 37 ḥlan, lḥemdullah. Donc, yennerna gar yiḍelli d wass-a 73 yimdanen. Aṭas n lwilayat i yettuci waṭṭan akini, donc, aṭas n lwilayat, donc, 38 lwilayat i yettuci waṭṭan akini, lketṛa d tama n Blida i yettuci s waṭas, xas yeɛni ula d tamurt n Leqbayel, gar Bgayet d Tizi Wezzu diɣenni, llan wid i yettuci waṭṭan akini. Donc, d waki i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ur ẓriɣ ara d acu tettwalim, ma yella tebɣam ad d-commentim neɣ tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, aql-aɣ yid-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, ad nefteḥ, le micro est ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Voilà, c'est malheureux, akka, Kul yiwen i s-yekteb Ṛebbi di ddunit-akini, ad sen-d-yefk Ṛebbi ccfa d lɛejlan i wid yuḍnen, ad irḥem Ṛebbi wid yemmuten, u ad d-yefk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Akkagi, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, srid i Tizi Uzzu, akka tettwalim uqbel lɣaci deg iberdan, aql-aɣ di le centre-ville, la meilleure façon ad iḥareb yiwen ɣef yiman-is, imahat d tiɣimit deg uxxam, akka d-texdem l'affiche-akini, qqimet deg uxxam-nwen, restez chez vous, اقعدوا في داركم, tous contre le Covid-19, ilaq lemḥadra, ad ḥadren yimdanen akkagi, axaṭer nekkni, non seulement aṭṭan-akini, ma yennerna, diri-t, iban, mais en plus de ça, ur nesɛi ara ttawilat i tmurt-nneɣ bac ad dawin akken iwata yimdanen. Akka déjà, ciṭuḥ kan i yellan leɛbad yuḍnen par rapport ar tmura nniḍen d luluf, aql-aɣ dakini, déjà netqelliq amek ara lḥun wussan ar zdat, amer ad issaweḍ, bɛid ccer, ncallah ur d-yettili ara, amer ad nnernin yimdanen ara yaḍnen, amek ara dawin, axaṭer xuṣṣen ttawilat ɣur-neɣ, ur nezmir ara ad neffer ɣef yiman-nneɣ ṣṣeḥ. C'est une réalité, c'est une réalité, ẓran-tt akk yimdanen. Nxuṣ, xas nesɛa ṭṭebbat, xas nesɛa wid ixeddmen yid-sen diɣenni, bɣan ad xedmen, meɛna ttawilat xuṣṣen, ttawilat acuɣef, wakini akk c'est lié à la gestion. Balak umbeɛd, mi ara tɛeddi taluft-akini, ncallah ad tɛeddi s lɛejlan, ad tefru temsalt, imahat imḍebbren ad d-rren lwelha-nsen ɣer temsal am tikini, ma ulac anda ara dawin yimdanen, c'est une catastrophe, c'est une catastrophe i tmurt. Ncallah ur nessawaḍ ara ar wayakini. D acu ilaq diɣenni, il faut une discipline, ilaq la discipline, ilaq la discipline ad tili deg winat, ama imi ara iruḥ yiwen ad d-yeqḍu kra, ma yufa wiyaḍ, ilaq une distance, 2 lmitrat, ma nutni nnan-d lmitra, ilaq nekkni ad nexdem 2 lmitrat, parce que aṭṭan ma yeṭṭaḥ yiwen, ya Laṭif. D waki i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, le confinement diɣenni, confinement c'est très important. Nniɣ-as kan, imahat, le confinement, tteffɣent-d akka les vidéos un peu partout ɣef le confinement. Nniɣ-as imahat ad d-nawi xas ulama yiwet l'image nwala-tt di Facebook, ɣef wid ixeddmen le confinement i tudrin, nwala yiwet la vidéo, la vidéo n taddart n At Ɛica, ur ẓriɣ ma zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ, la vidéo yakini. Donc, ad syiɣ ad awen-tt-id-ssaliɣ, ad twaliḍ amek i xeddmen, amek i qeddcen di taddart n At Ɛica. Kra n win ara ikecmen ɣer taddart, akka i ten-id-tettwalim dakini, kra n wid ikecmen ɣer taddart, ttuqamen-asen, xeddmen-asen ayen at ttawilat bac akkenni ur ttuqamen ara, désinfecten-ten, akka ara d-twalim la vidéo yakini i d-partajin di Facebook. Voilà, ma tebɣam ad tt-id-twalim, ad tt-id-nesɛeddi, surfet-iyi. Voilà. Donc, voilà. Twalim-d amek i xeddmen, donc, d taddart At Ɛica, dakini, tama n Iǧer, donc, taɣiwant n Iǧer, rrif n Buzgan, dayra n Buzgan, donc, akka tettwalim dakini, voilà, ssiriden, kra n win ara ikecmen ad s-ssirden, ad as-ssirden takeṛṛust-is s ddwa, s winnat, bac pour le désinfecter, parce que yezmer lḥal yiwen ad yeqqim rrif-s, ad yeqqim rrif akkagi, donc, Yezmer ad yeqqim rrif n tkeṛṛust, imahat yella wayeḍ yeqqim yehlek, yettuc-itt, la désinfection, c'est la meilleure des choses, donc ara yexdem yiwen. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Donc, ma tebɣam ad tt-id-twalim une deuxième fois, voilà, amek i s-ttɛawaden complètement i winat. Voilà, donc, d wakini i d anat, nɛawed-d la vidéo, donc, d waki kan i nezmer ad t-id-iniɣ akkagi tura, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini srid seg Tizi Wezzu. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra akini n temdint, akka d-tettwalim dakini. Tettwalim, amek i s-qqaren, tamdint n Tizi Wezzu, ur yeqwa ara lɣaci. Ur yeqwa ara lɣaci, akka d-tettwalim, xlan, yeɛni, iberdan ur uqimen ara. Donc, mazal-aɣ akka ssaɛa, ur ilaq ara yiwen ad ibuji aṭas, mulac, c'est interdit. Mbeɛd ad d-nessefhem, ad d-smektiɣ le bilan. Maǧid. Azul a Maǧid, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend, azul imsefliden, amek tettilim, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Ṣber-iyi kan dqiqa, un instant. Donc, un instant, un instant, voilà, Maǧid, ata Maǧid srid yid-neɣ, ad t-id-uqmeɣ, ad t-id-kadreɣ akkagi. Alors, amek a Maǧid, tesliḍ-d le bilan akkin-nneɣ, dakini i tmurt-nneɣ, i dinna i Fransa, comment ça se passe? Comment ça se passe, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Bah, Dda Muḥend, comment ça se passe dagi, toujours, amek akken i teqqar, c'est-à-dire, lɣaci vraiment respecten le confinement-agi tura, donc mačči am zik. Tili, justement, xedmeɣ-d akken une petite vidéo, kima ad tt-id-ceyɛeɣ, comme xedmeɣ-d ass-agi, bon, xedmeɣ ass-agi, xedmeɣ livraison akken à département 93 à La Courneuve, ça fait, donc j'ai profité de l'occasion, akken ad d-nceṭṭeḥ, yeɛni, deg ubrid akkin, donc, franchement, si il y a personne, personne, balak yezmer deux, trois personnes qui circulent dinna. Aṭas n ṣṣeḥḥa, franchement, ils ont respecté le confinement total. Twalaḍ, d lɛali. De toute façon, taswiɛt, akka tura akken ceyɛeɣ a Dda Muḥend ad twaliḍ. Oui, oui. Après, akkagi, c'est-à-dire, aql-aɣ toujours, voilà, donc obligé ad nexdem akkagi, donc, et puis l'organe, dagi Fransa, imeqqer, l'arrêt imeqqer, donc, oui, finalement, dayen, aql-aɣ cwiya akken cṭaḥ lweqt akken iɛedda-d, akken aṭas ṣaḥa journaliste-nni, donc, ayen akken i d-yenna, ṣṣuḥ yelha, ça veut dire dayen yellan i d-yenna. Oui. Après, c'est-à-dire, bɣiɣ ad d-hedreɣ cwiya a Dda Muḥend, ça veut dire, oui, les immigrés, tura, ṭṭuqten wid qqaren-as les immigrés d-ttawin lehlak ar tmurt. Amek? Donc, dagi, les immigrés ttqadaren iman-nsen mliḥ, mliḥ. Bien sûr. C'est-à-dire, ulac wi terra tmara, ad iruḥ ad d-yawi maladie gar iman-is i danger. Tamara ur terri, d lekdeb. Bien sûr. Après, tamurt-agi, a Dda Muḥend, teččur d leǧnas i yellan dagi. Oui, oui. Mkul la couleur, izegzawen, iberkanen, izeggaɣen, qerḍen akk. Oui, oui. Après, c'est normal ad tɛasseḍ iman-ik. Mais ila wandi, par exemple, ad teṭṭfeḍ, ur tettfiqiḍ ara. Amek? Ad k-kan d yadam ciṭuḥ, par exemple, tzedɣeḍ lbaṭima. Oui, oui. Premier, deuxième étage, quel que soit étage. Oui. Yezmer a Dda Muḥend, c'est-à-dire, les escaliers, ad k-waziḍ akked lǧar-ik, neɣ acu voisin i d-iṣubben kečč turiḍ, ma d agla iguḥ-d dinna, neɣ yenna-yi-d bonjour, ad as-tefkeḍ ma d agla iɛlem. Absolument. Donc, ad yesɛu Rebbi kan, tura xaṭer, il faut pas lɣaci les immigrés, ttawin d'exprès, dagi d lekdeb. Bien sûr. Deg wasmi wagi dagi di Fransa, donc les vols ɣelqen akk. Donc, tzemreḍ même pas se déplacer, ulac l'avion, ulac rien du tout. Absolument. Oui, oui. Donc ça veut dire, il faut pas lâcher, il faut pas marcher paniquer, voilà, donc les immigrés, non, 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 xaṭi. Absolument, oui, oui. Donc, au contraire, ça, c'est au maximum. Après, c'est normal, donc, voilà, c'est comme ça. Merra i yekkren di l'engagé a Muḥend. Bien sûr. Bien sûr. Ouais. Donc, galli, Fransa a Dda Muḥend, wigi blanc, galli, parce que nutni, chaque soir, à partir de 7:30 akken, ad d-yettɛeddi le directeur général de la santé, c'est un bilan de la situation du jour. Oui, oui. Galli, llan exactement 40 174 cas confirmés. Oui. Après, gar-asen 2606 décès, c'est-à-dire, galli, en espace de 24 heures, rnan-d 292 cas en 24 heures. Oui, oui. Après, llan 4623 en réanimation, llan 19 354 i hospitalisés, oui. 7732 n wigad yeḥlan. Oui. Ça veut dire saturé. Les hôpitaux ččuren, c'est vrai que ttivakuin quelques patients ama la Suisse, l'Allemagne, tout ça, donc ils ont mobilisé tous les moyens. Même les trains a Dda Muḥend, les trains, c'est des trains médicaux. Donc, ttivakuin, l'hélicoptère, les avions de l'armée de l'air, les avions, tout ça, donc, ah oui. Après, parce que on a dit chaud, cher. C'est pour ça que ça tourne. Donc, et maintenant, il reste au moins, c'est-à-dire, même les autorités, il est dans le cher Rachid. C'est vrai que le Rachid se mobilise et tout ça, mais il devrait être normalement un geste, c'est-à-dire faciliter les choix. Il est là. Oui, oui. Donc, ma d agla tewweḍ akka tagi, am tagi la dagi ar dinna, dagi tamurt-agi ur zmiren ara akka ar dinna, a Dda Muḥend, mebla ma nnan. C'est-à-dire, donc, iwɛer mliḥ, mliḥ. Après, le monde entier, tikkelt, il y a exactement, iḍelli, 685 623 cas au monde. Voilà. Mmuten 32 137. I yemmuten, wagi, ça veut dire, ayen yellan, le monde entier, tikkelt. Donc, chaque jour, c'est mort. Ça veut dire, tafaktur tettali. Donc, ma d akken Rebbi ad teqqimem deg yexxamen-nwen, ad txadmem iman-nwen, ad tilim solidaires, donc, ad tebɛem ayen i d-yenna lqanun et tout ça. Et c'est comme ça kan i nezmer ad nfini lehlak-agi, c'est tout. Donc, ncallah ad tili lmufahama, ad tili tegmat gar-asen, ad msefhamen et tout ça. Donc, ḥaca leḥwayeǧ i izemren ad éviter lkarita-agi. Donc, après, Dda Muḥend, asali nniḍen, donc, wagi, donc, ça veut dire, confirmé à 100% que, akken ihedder, qqaren-ak, amek ara qqaren, les mosquées, les églises, les synagogues, hein. Donc, les synagogues, a Dda Muḥend, ɣelqent jusqu'à nouvel ordre, wagi, wagi confirmé déjà sûr. Oui. Donc, ɣelqent a Dda Muḥend jusqu'à nouvel ordre. Donc, ulac la mosquée, ulac l'église catholique, ulac synagogue, ulac rien du tout. Donc, sont fermés, et ça a été prouvé. Tout ça, c'est confirmé déjà sûr. Oui, oui. Donc, ur tteffɣen ara akk yimdanen, ils respectent le confinement, en quelque sorte, c'est ça. Exactement. A Dda Muḥend, xaṭer tura, nekk i d-yenna a Dda Muḥend, parce que des fois, les réseaux sociaux-agi heddren n'importe quoi. Oui. Parce que c'est inventé des informations qui n'existent même pas. Après, lɣaci tabaɛen-ten. Donc, xaṭer ma yili lḥaǧa ur teṣwab ara si ẓẓay, non, c'est un réseau, donc, ilaq ad d-tiniḍ flan ini deg, ilaq ad testeḥqeḍ ṣṣeḥ lḥaǧa-nni tella. Am akka d-heddren ɣef la maladie-agi, le coronavirus. Parce que lɣaci walan tilifizyu. Slan s imeẓẓuɣen-nsen. Donc, c'est une preuve. Oui, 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 fehmeɣ. C'est les réseaux sociaux. Donc, dagi, c'est Dda Muḥend. Tanemmirt-ik a Maǧid, merci beaucoup. Merci imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Tanemmirt-ik. Ad nuɣal ɣef 9. Ad nuɣal ɣef 9, ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ. Pour plus de précision, ma yella un nouveau bilan ɣur-wen, waqila kunwi à 19 heures i d-yetteffeɣ. Dda Muḥend, il y a partir de 7:30, le bilan ajdid. D'accord, d'accord a Maǧid. Aya, bqa ɛla xir, aya. Aya, ṣaḥa, merci. Merci a Maǧid. Tanemmirt-ik. Donc, Maǧid, di Paris, yefka-yaɣ-id, aynat, yefka-d un point de situation, aynat, ma tebɣam kan, ad d-nuɣal ɣer le bilan ass-akini, ma tebɣam ad wen-t-id-fkeɣ akka, ad t-id-teɣrem, même ad t-id-teɣrem, ma yella ur tfehmem ara s teqbaylit, ad uxmem. Donc, nouveau bilan de la pandémie du coronavirus en Algérie, yessaweḍ 584 cas, dont 73 nouveaux cas confirmés, hein, enregistrés en 24 heures. Quatre nouveaux décès, porte à 35 le nombre total enregistré dans le pays depuis le début de cette pandémie. Donc, wagi d le bilan n wass-akini du 30 mars 2020. Un confinement partiel de 19 heures à 7 heures du matin est instauré dans 11 wilayas. 46 wilayas sur 48 sont touchées par ce virus. 37 cas, donc, yellan confirmés, dwan, ils sont guéris. Donc, akka t-id-twalam di le chiffre akini i d-nefka dakini. Voilà, ẓriɣ ara ma yella wara d-issiwlen, asawaḍ ɣur-wen, nekni dakini diɣenni, en plus paṭan akini iqellqen imdanen, u diɣenni yeǧǧan wid ixeddmen di srabes tezmert ttneɛtaben u ttsakrifyin, malgré le manque de conditions, lxedma-nsen, ttsakrifyin, ad d-iniɣ kan tajmilt, dɣa i les médecins, ad d-nsuffeɣ akka ayen akini, tajmilt i les médecins d wid ixeddmen yid-sen, imɛawnen-nsen, les paramédicaux, akken ma llan, tajmilt tameqqrant, ad ten-iɛin Rebbi di lxedma-nsen, ad ten-iɛin Rebbi, u ilaq srabes n ddewla ad ten-ɛiwnen, ad sen-fken les moyens nécessaires. Donc, voilà, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ttwaliɣ di le Top Chat hina, Ɛmer Ben Qasi, Ɛmer kul yiwen amek ihedder. Walakin d ṣṣeḥ teqqareḍ donc, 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 neqqar-d donc, on l'utilise, c'est la ponctuation sonore. Akka i nxeddem, donc neqqar-d donc, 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 ula kečči ad tɛelmeḍ ad ak-yeṭṭeɛ. Yeṭṭeɛ akkit neqqar-d donc, tiswiɛin neqqar-d vraiment, vraiment, lhar vraiment, umbeɛd ad aɣ-yeṭṭeɛ akkit, sakin-id waki langage obligé, xas c'est énervant, nwulef, nhedder akkagi, ansi akken ddu lebɣi, mais amek, ruḥ ad ak-id-iniɣ donc, ad nniɣ-d donc. Voilà. Ma tebɣam kan ad d-uɣaleɣ ɣer yiwet n temsalt, smid, d ayen vraiment i yetqelliqen dakini di tmurt, llant kra les vidéos i d-yeffɣen, sseḍsayent, wala llant kra ar sseḍsayent, amek i ttemdeggaren ɣef smid. Ma tebɣam ad d-nwali dɣa ayen akini, smid, amek yettuqam, amek i ttemdeggaren fell-as kra. Malheureusement, ttagaden yimdanen lexṣaṣ, d ayifi i d-iḍerru wayakini. Muqlet-d ttṣawra-kini. في أدغال جنوب أفريقيا، عشيرة تناضل وسط الفوضى. لكن العنف قد يرهق العشيرة مع صراع Ɣef tcekkart n smid, ad ttemdeggaren akkin-a, تضم بعض عشائر ttagaden akk yimdanen, yeɛni, wa mehdur, wa أما ضباع تشارلستون فلم تبلغ يوما هذا العدد. وصل العدد ذات مرة إلى 20. هذه الضباع المرقطة تعرف منطقتها جيدا، وتعرف تماما كيف تجد فريستها. Ad tili l'organisation, ad tili sselɛa, voilà, d waki kan i nezmer ad t-id-nini deg winnat, imi في أدغال جنوب أفريقيا، عشيرة تناضل وسط الفوضى. لكن العنف قد يرهق العشيرة مع صراع الضباع من أجل البقاء. Di Facebook, ad d-nawi ɣef kra les images diɣenni i d-nwala di internet, nwala-d l'image akini, la photo akini, il y a une photo i d-diffusin, i d-partajin, llant kra les photos i yesseḍsayen, bɣan kra n yimdanen, bɣan ad d-uqmen, bɣan ad uqmen, ad ḍsen ciṭuḥ, xas pour dédramatiser, parce que ça aide, yeɛni, lḥaqiqa, ça aide, aynat, ça aide le bnadem, axir ad yennecraḥ, uya ad iqelleq iman-is s waṭas. Akka makini i tettwalim, yesɛa ssmid aṭas, semman-as Pablo Smidobar. Au lieu ad s-qqaren Escobar, semman-as Pablo Smidobar, akka t-id-tettwalim dihina, donc, qqleɣ-d donc, nniɣ, Pablo Smidobar, i d-tettwalim akka dakini, voilà. C'est pour détendre un peu l'atmosphère. Ncallah ad d-ifk Rebbi ḥellu, ad d-ifk Rebbi lehna i tmurt-nneɣ, i tmura nniḍen. Ha-tt-a tayeḍ diɣenni, Smidobar akini, yerwi ddeɛwa, muqlet amek i yuli ɣef iqerray n yemdanen bac ad d-yawi ssmid. C'est malheureux, c'est malheureux, mais akkagi, meɛna axir, axir, qqimet deg uxxam-nwen, qqimet tḥadrem ɣef yiman-nwen, xaṭer lḥala-yakini tessexlaɛ, lḥala elle est dangereuse, donc il faut faire attention. D waki kan i wen-id-ḥawceɣ akkagi tura, ad nuɣal balak ad d-nawi le bilan pour Tizi Uzzu ma yella kra, s yir taswiɛt, s yir yimir, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Walaɣ Maǧid iceyyeɛ-d waqila une vidéo. Umbeɛd, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad tt-id-sɛeddiɣ akkagi. Surfet-iyi ma zemreɣ ad tt-id-sɛeddiɣ, meɛna ilaq ad tt-pivotiɣ. Voilà. Azul a Dda Muḥend, nekk d Maǧid, aql-i d axeddam, donc xedmeɣ la livraison kan dagi La Courneuve, donc voilà. Voilà, ixdem-d la vidéo, un instant, un instant, Maǧid, yewwi-aɣ-d une vidéo dihna deg winat, s leɛqel, suref-iyi a Maǧid, ilaq ad ɛeddiɣ ar da. Voilà, voilà. Mi ara teṭṭfeḍ la vidéo, a Maǧid, ilaq ad tessiyiḍ ad tuqmeḍ. Ad tt-id-nesɛeddi, mais c'est une vidéo. Azul a Dda Muḥend, nekk d Maǧid, aql-i d axeddam, donc xedmeɣ la livraison kan dagi La Courneuve, donc walaɣ lḥala dagi i d-tkelma cṭa amek tella, tettwaliḍ a Dda Muḥend, kullec ixdeɛ. Ḥaǧa ad tt-id-ɛiwdeɣ. Ad tt-id-nɛiwed. Maǧid. Azul a Dda Muḥend, nekk d Maǧid, aql-i d axeddam, donc xedmeɣ la livraison kan dagi La Courneuve, donc walaɣ lḥala dagi i d-tkelma cṭa amek tella, tettwaliḍ a Dda Muḥend, kullec ixdeɛ, terreggel. Ata abrid dagi yettawin akin, ulac, yerya. Ulac lɣaci. Akk xas ṭumubilat, akk ha-t-a a Dda Muḥend, akin ulac. Ulac lɣaci. Donc, ixeddem la chaîne bac ad ɛeddin ad d-awin ddwa. Ensuite, ad d-yerr ṭumubil, ad d-yerr kullec yeɣleq. Donc, akin, c'est des bâtiments, lɣaci cwiṭ tteffɣen presque, ha-t-a a Dda Muḥend. Tettwaliḍ, ha-t-a. Donc, texla, texla. Yeɛni texla, regarde, voilà. Ha-t-a a Dda Muḥend, donc, ddunit Rebbi texla, donc, ncallah tamurt-nneɣ lɣaci daɣen ad ḥefḍen awal-agi, ha-t-a. Absolument. Presque. Voilà, regarde. Ha-t-a texla. Ha-t-a a Dda Muḥend. Tanemmirt. Akka, bqa ɛla xir a Dda Muḥend, ad tuɣalem, ncallah. Aya. Tanemmirt i Maǧid, donc, i ɣ-d-yewwin la vidéo-yakini. Ula d kunwi ma tebɣam ad aɣ-d-tceyyɛem des vidéos, ad tent-id-nesɛeddi akkagi, akken nezmer techniquement, on essaye de ad tent-id-nuqem. Bien sûr, ilaq ad tent-id-télécharger, ad tent-préparer akkit. Nekkni nesɛedda-tent-id directement ar Viber, voilà, d waki kan i nezmer dans l'immédiat ad t-id-nexdem. Mazal ar zdat, yesteɛlem-aɣ Farida comment utiliser akkit ttawil-akini, c'est formidable, on essaie d'améliorer. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim kra, uqbel ad neḥbes srid, nesɛa 10 dqayeq, ma tebɣam ad d-tessiwlem, wac ad neḥbes srid, ad nuɣal, ayma ad nuɣal ɣef 9 n yiḍ. Asawaḍ ɣur-wen. A wen-iniɣ kan, tiswiɛin llan wid i ɣ-d-yessawalen, teskupi la communication, la ma fehmeɣ-tt acuɣef, donc nesɛa un petit problème. Donc mazal-it yettezzi f uqerruy-nneɣ. Akken d-iḍerru wayagi, ur ttruḥet ara, tzemrem ad teqqimem ciṭuḥ kan, on relance la communication. Yernu, voilà, ma tebɣam akka d asawen, il vaut mieux d nekkni ara wen-yessiwlen s Viber. Donc, ceyyɛet-aɣ-id un message, init bɣiɣ ad d-intervenir, d nekk ara wen-yessiwlen pour aider un peu la situation, parce que mulac iḍerru une coupure, c'est pour ça. Donc, ilaq, donc, nɛiwed, ihi, ad nuɣal ar, ihi, ma yella wamek, ur ttruḥut ara, ticki ara tkupi la communication, qqimet, ad nuɣal, d'une manière ou d'une autre, on relance la connexion, on relance l'émission, ttɣimat, bac akkenni, on va essayer de continuer la diffusion. Donc, voilà, donc, akken yugi ad yekkes, tsiɣ, je fais de mon mieux bac ur t-id-ttawiɣ ara, mais Allah ɣaleb, ticki nwulef, nwulef. Akka ihi. Ttɣimat ur ttruḥut ara, mi ara tili truḥ la connexion, qqimet ciṭuḥ, qqimet ciṭuḥ, ad tt-nrelansi. Ça va prendre 1 minute, maximum à 2 minutes, le temps ad nuqem. Parce que d acu i ɣ-iḍerrun, mi ara d-yessiwel tiswiɛin, llan kra, mi ara d-yessiwel s Viber, teskupi la communication, u diɣenni, bon, c'est une coïncidence, neɣ ur ẓriɣ ara, mais tiswiɛin tettkupi. Tiswiɛin, ur ẓriɣ ara ma daki ɣur-i, il y a un problème, tettkupi. Donc, d waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ, ha-t-an fkiɣ-d le dernier, donc, l'émission. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini yid-wen. Allô? Azul a Dda Muḥ. Azul, ala ɛeslama, anwa i d-yessawalen? Ibrahim i d-yessawalen a Dda Muḥ. Anwa? Ɛisa Paris. Ala ɛeslama-k a Ɛisa, ça va? Ibrahim a Dda Muḥ. Amek? Ibrahim i d-yessawalen a Dda Muḥ, Ibrahim. Brahim, ad Brahim, ur k-in-selleɣ ara, ɛeggeḍ, ini-d isem-ik très bien, ilaq ad d-ibin, parce que ur k-in-sliɣ ara, c'est tout. Hama kan. Ça va, Dda Muḥ? Ça va, Brahim. I kečči, ça va? Wallah, ça va, ça va, akken ad seqsiɣ fell-ak, amek i tettiliḍ, c'est tout, a Dda Muḥ. Wallah, ça va, lḥemdullah. Ṣaḥa, merci, tanemmirt-ik a Brahim. Wallah, akka, dayen, voilà, yak ça va keččini? La, ça va, Dda Muḥ, aql-aɣ am nekkni am medden, aql-aɣ nerwi imi deg uxxam. Eh oui, ttḥadaret iman-nwen, yuɛer lehlak akini, il faut préserver, hein. Voilà. Akka, Dda Muḥ, akka, acu nezmer ad t-nexdem? Absolument. Rebbi kan ayen i yelhan, c'est tout. Voilà, ad ken-iqil Rebbi, ncallah, ad ibɛed Rebbi fell-awen lehlak akk akken ma tellam. Voilà. Ṣafi waḥed 4 jours akka ur ssawleɣ, ana ssawleɣ ad seqsaɣ ciṭṭaḥ fell-as. Eh ben, ṣaḥa, merci. Le problème, imi ara d-yetteffeɣ dihin, imi ara d-tessiwleḍ s Viber, yettbin-d d isem nniḍen i d-yettbin, c'est le nom de famille, neɣ ur ẓriɣ ara i d-yettbinen. Donc, il faut le changer. Il faut le changer. Ilaq ad yeddu le prénom-inek. Tfehmeḍ? D'accord, mačči d aɣbel a Dda Muḥ. Eh, sinon, ur k-in-ɛeqqleɣ ara. Ur k-in-ɛeqqleɣ ara. Voilà, xelṭen. Tiswiɛin llan kra ssawalen, c'est des numéros. C'est des numéros, xas ssneɣ-ten, et cetera, mais ttettuɣ, mačči d yiwen numéro ad tecfuḍ fell-as. Tfehmeḍ amek? Alḥemdulillah. A Dda Muḥ, mačči d aɣbel. Alḥemdulillah, akken i tettiliḍ bien, c'est tout. Ça va, ça va, lḥemdulillah. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, Ibrahim. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa, merci. Ibrahim, donc, i d-issawlen di Fransa. Tanemmirt-ik, Ibrahim. Asawaḍ ɣur-wen. Tamdint n Tizi Uzzu, akka tt-id-tettwalim, ma terram ddehn-nwen ar d akessar-akini, ad twalim yuli-d lɛecc. Ma terram ddehn-nwen, i bɣiɣ ad awen-id-iniɣ, tella la musique, t'empêche cwiya ayen. Muqlet lɛecc deg ifrax-nni nniḍen, neɣ ibellirǧen-nni nniḍen, atan yuli-d di taggara, wten, wten, wten lmeǧhud-nsen, ssulin-d lɛecc-nsen, akka t-id-tettwalim dakini, xedmen lɛecc-nsen, voilà, di tiṭ n wakini i sen-yettḍeggiren iqeccaḍen, pour dire belli la volonté n bnadem akked ibellireǧ, c'est la volonté. Il faut avoir la volonté des choses pour avancer. Yebba wten lmeǧhud-nsen bac ad ssalin lɛecc-nsen, akka tettwalim dakini. Donc, ad neqqel ɣer donc-nni. Voilà, hatan lɛecc-nsen, amek i d-yettbin dakini tura. Hatan. Hatan yessuli-d lǧar-agi-nsen, yugi ad ten-yeǧǧ niqal ad bnun lɛecc-nsen, mais finalement, iɛedda-t ṛṛay, akken qqaren akkenni, donc, voilà, hatan. Aǧi-d kan, voilà, xeẓrut amek i d-ssulin lɛecc-nsen. Voilà, niqal yettḍeggir-asen akkit ar d akessar, lqecc-nsen, enfin, ayen d-ttawin iqeccaḍen, yettḍeggir-iten, yebɣa ad ten-yessabuṭi ɛinani. Nekni akka nettnezzi neḥḍer i twaɣit, amek i tt-xeddmen. Donc, atan, donc, nella yiwet yekkes qasi. Yuɛer, yuɛer, bac ticki twulfeḍ kac ḥaǧa, yuɛer, yuɛer, yuɛer. Nniɣ-as kan, uqbel ad nfaraqet, ad nuɣal ar Facebook, walaɣ-d yiwet tteswira, walaɣ-d yiwet tteswira, yeɛǧaba vraiment, yiwen amek yesselḥay la vidéo-ines, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ, mačči yesselḥay lkar. Bɣiɣ ad awen-tt-id-ssekneɣ, ad txelɛeḍ, ad txelɛeḍ amek i ixeddem bac ad d-idewwer le bus-ines yiwen umkan, yiwen umkan impossible. Vraiment, d amkan impossible, mais uyakken idewwer-d lkar-ines, d leɛǧayeb, leɛǧayeb imi s-walaɣ xelɛeɣ. Xelɛeɣ amek i d-idewwer lkar-ines. Arajit, surfet-iyi dqiqa, dqiqa, ad tt-id-nesɛeddi. Tamezwarut ilaq ad tt-id-nkadri. Donc, nruḥ ar da. Nruḥ ar da kini. Mbeɛd, nruḥ ar da. Ad nrulansi la vidéo. Non, non, non. Non, je n'arrive pas ad tt-id-ṭṭfeɣ, donc, désolé. Ur ssawḍeɣ ara ad tt-id-kaptiɣ bac ad awen-tt-id-sɛeddiɣ. C'est une vidéo extraordinaire. Anda yiwen yettrulans, yekkat ad d-idewwer un bus, un grand, un bus, mais alors un bus meqqren, yekkat ad t-id-idewwer deg yiwen umkan, ad txelɛeḍ, ad s-tiniḍ ad yeɣli ar seddaw, yiwen akken i lekder, iba yessaweḍ, idewwer-it-id, balak umbeɛd ad d-nawi fell-as tikkelt nniḍen, ma nessaweḍ, ma yella ur truḥ ara, ma yella ur truḥ ara, rajit kan. Voilà. Aql-aɣ srid i Tizi Wezzu. Ha-tt-a la vidéo, ḥadret iman-nwen, waliwt, waliwt amek i yesselḥay. Subḥanak Allah, iɛedda, incroyable, incroyable, mais vrai, hein. Twalam-tt-id, c'est vraiment, il y a des images i d-itteffɣen di internet, tiswiɛin ssexlaɛent. Tiswiɛin ssexlaɛent les images i d-itteffɣen di internet. D acu nniḍen i nezmer ara d-nernu? Allô. Ɛlikum ssalam, anwa i d-yessawalen? Ça va, lḥemdullah. Aniwa? Si Meqqran, si Bgayet. Meqqran si Bgayet, lɛeslama-k a Meqqran, ça va? Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah, amek? Amek i tettilim dinna deg Bgayet? La, labas, aql-aɣ deg uxxam kan, ttnejmaɛeɣ deg uxxam kan. Oui. Oui, maɛlic. Ishel kan corona aya. Eh, c'est normal, d ṣṣeḥḥa n bnadem i d tamezwarut. Wala, ma netteffeɣ akk, aql-aɣ qrib 14 yum tura deg uxxam kan. Obligé, obligé, u mazal, u mazal, atan tettwaliḍ i Fransa, i Fransa, ils ont prolongé. Parce que déclaré ṣṣbeḥ-agi, yiwet leɛfu Rebbi, yiwen deg Bgayet. Oui, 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 oui. 65 sna deg leɛmer-is. Oui, terḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Izdeɣ deg Uweqqas. D acu, yehlek déjà yakan, ah? Ah oui, donc c'est un malade chronique. Yehlek déjà, mbeɛd, donc iḍur-it. Yufa-d lehlak-agi, oui. Akka i qqaren, ma yella yiwen yesɛa une maladie chronique, ayen yettaɛer-as ad irésisti. Mais nekkni da yak, deg wanda i nella akka nekkni, kra ur yelli yeɛni. Pour l'instant, deg ssaɛa ay d-iban kra. Siwa deg Bgayet kan, deg la ville, akken akka-ya. Ttḥadaren din iman-nsen yimdanen, xeddmen tikmamin. La, nettḥadar iman-nneɣ tura bac ad teffɣeḍ berra, ilaq convocation. Convocation, ad iruḥ apulisi, ad k-yawi. Ah oui, hein? Ad k-yawi. Ah, obligé. Oui, oui. Convocation, ad sen-tlaɛeḍ ɣer la police, ad ruḥen mi d axxam-ik, ad k-awin nutni yakan. Ah, ad k-awin deg yiḍ, waki deg yiḍ, deg yiḍ. Xaṭi, xaṭi, deg la journée. I la journée, ilaq ad tessiwleḍ la police. Deg la journée, ma sɛiḍ ara ccɣel, ma teffɣeḍ bla ccɣel, ad k-xedmen leɣrama. Twalaḍ, ah? Acḥal leɣrama, direct, ad ttḥewwisen akk ad fehmen. Acḥal leɣrama, acḥal dinna? 300. 300 000 i yiwen. Teffɣeḍ deg Sidi Dnus, 600 000. Twalaḍ? Oui, oui. Bac ad qqimen yimdanen deg uxxamen-nsen. Parce que walaɣ kan deg l'internet tura, ṭṭalaɣ des fois lkar-nni amek i iruḥ, amek i iɛedda. Leɛǧayeb, ah? Ala, ak-d-iniɣ cukkiɣ direct. Ula nekk mi t-walaɣ xelɛeɣ, kif kif. D ayef i t-id-sɛeddaɣ. Akka, a Ɛemmi Muḥend, ṣaḥ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Meqqran. Ṣaḥ. Aya, au plaisir. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥ, bqa ɛla xir. Ṣaḥ, bslama. Tanemmirt i Meqqran, yessawel-d di Bgayet, tanemmirt-ines, voilà. Nettkemmil ciṭuḥ, wa neḥbes. 45, on arrête. Aywa. Ɛmer Ben Qasi yenna-d: Dda Muḥ, j'espère que vous n'êtes pas fâché contre moi avec ma remarque. Non, non, xaṭi, ulac a rrbeḥ, c'est vrai, donc, ḥader kan k-yeṭṭeɛ keččini, mi kečč ur theddreḍ ara. Tura ma tebɣam ad d-awiɣ kan le bilan akini i d-yeffɣen, i d-tefka l'APW n Tizi Uzzu ɣef les nouveaux cas de positifs dakini di lwilaya, fkan-d un bilan, hedren-d ɣef waya, ma tebɣam ad t-id-nɣer lwaḥid akkagi, donc les nouveaux cas diagnostiqués positifs aujourd'hui, 1:37 dqayeq akini i d-yeɣli, donc ass-nni ɣef 6 n tmeddit akini i d-yeɣli le bilan akini, diffusé sur la page Facebook n l'APW n Tizi Uzzu. Nnan-ak d yiwet tmeṭṭut tesɛa 79 iseggasen di leɛmer-is, taddart n Iknac, tɣiwant deg Iflisen, nettat tewwi-d aṭṭan akini imi tella tenṭelt di taddart-ines, Iknac, voilà, Iknac, attan rrif n Tegzirt. Donc, wis sin d yiwen uɣrib, yesɛa 72 iseggasen, taddart At Xerca n Sidi Ɛli Bunab, tɣiwant n Tadmayt. Ma d wis tlata, d yiwen ilemẓi yesɛa 45 iseggasen di leɛmer-is, taddart n Sidi Ɛli Musa dima, taddart n Sidi Ɛli Musa, tɣiwant n Ssuq Letnin. Donc, d taddart akini wayeḍ, c'est la commune. Donc, neɣ i sin ttaken acbi, neɣ ɣelṭen deg winnat. Donc, voilà. Smektan-d akini le bilan akini, llan 85 les cas déclarés négatifs dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, après les analyses effectuées sur les prélèvements. Six nouveaux cas suspects, donc, xedmen-ten en isolement dans les structures de la santé de la wilaya, quatre décès depuis l'opération. Donc, wwḍen rebɛa imdanen, leɛfu Rebbi, di lwilaya n Tizi Uzzu, anwi wikini, yiwet tmeṭṭut tesɛa 77 iseggasen di leɛmer-is, taddart n Mira, tɣiwant n Timizar, wis sin d yiwen wergaz, yiwen umɣar 72 n lesna di leɛmer-is, tɣiwant n Ɛin Zawiya, wis tlata d yiwet tmeṭṭut 52 iseggasen di leɛmer-is, taddart Adrar n At Qḍiɛ, di tɣiwant Buɣrib, wis rebɛa d yiwen umɣar, taddart Tililit, tɣiwant n Ɛin Lḥemmam. Sin yimdanen duwan u ḥlan, lḥemdullah. Yiwen n Ssuq n Letnin, wayeḍ n Buzgan. Voilà, smektan-d le bilan national, akken teẓram, 584 les cas confirmés, 35 wwḍen leɛfu Rebbi, 73 les nouveaux cas. Donc, la page Facebook n l'APW teqqar-d belli ilaq ad teqqimem deg yexxamen-nwen, ur ttḥerrikut ara aṭas, voilà. Ad d-ifk Rebbi ddwa i yimuḍan anda ma llan. Voilà, icba-d Rebbi, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ, newweḍ-d, newwi-d l'essentiel de l'information. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ur ken-id-mlileɣ di tedwilt ɣef 9 d asawen, ma tebɣam. D acu kan, ad wen-iniɣ kan i tura, ladɣa wid i ɣ-iwulfen, ilaq ad teẓrem belli izmer lḥal ad nɛeṭṭel cwiya, arma d leǧwayeh 9:15, imahat, tura yezmer lḥal ad nebdu ɣef 9, yezmer lḥal, lmuhim ad d-nini gar 9 d 9:15, donc ur tqelliqut ara ma yella nṭewwel ur d-newwiḍ ara di lweqt bac ad d-nawi tadwilt-nneɣ. Ihi akkagi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.